Kaya. First blood. 100 lang. Kat. 100 lang muna. Dos 100 piso. lang daw, 100. Dos lang guys ha. Happy Sunday everyone. Yellow. Hindi pa nga ano. Wala, regalo. Who's my first viewer? Welcome, idol. $100 lang muna mga lodi. Happy Sunday everyone. Panalo. Sayang nalo. Uy, talo to. Hindi na pusoy. Panalo rin to. Hindi na pusoy. Straight over. Para sa is. Bayad to. Tunog plastic. 200. 200. Plastic. Tama kasi ba? 200. Enjoy watching. Hello. Rat. Maybe. Double pay. Alright. Sana all. Bukil na kagad yan. Double pay. Hindi man lang inano. Lock na yan. Lock. Dalo lang. Tablang. Lock na yan, lock na. Lock. Quadro. Pull. Tingnan ba natin? Dos yan, di ba? Pungit lang, eyeball. Ayan. Dos. Toppers lang? Four pairs. Toppers? Ito. Assist toppers. Talo to. Talo rin. May ask queen. Nalo pa ate. Nalo pa nga. Ask Spin queen. maybe. Jack. Sa isa. Talo to. Ay, may jack. May jack ako eh. May jack na yan. Talo. Bayad. 400. 400. 20 nga, wala nang gata. 200. Hello, Idol Tam. Welcome. Kat. My first comment, Idol Tam Mora. Yahoo.
I'll defeat Sais. first game, idol. Defeated tayo first game 100. Second game, nakapag ano tayo. Double pay. Yahoo! Happy Sunday, idol! Kamusta ang Sunday natin? Enjoy watching lang mga lodi. Alright. Pwede na to. Uy, pusoy ko. Happy Sunday. Thank you, idol. Panalo. Yes. Wem, idol. Yun. Uy, pusoy din to. Shanaranelya. Welcome back, idol. Klase straight, par 4. Full straight. Panalo pa yun. Par Queen, panalo ang 200. So, Soy, Tapos to. 200 yan? Sana. yahoo! 200 ulit. Dos. Ah, ito ang gamit eh. Hindi na. Ano yung karton ito nung? Ha? Yung karton. Yan, karton. Saan? Ano? Anong gagawin mo? Nalagay ko sa... Ah, sa baba. Ano ba? Nasa may TV. Saan na lang ito pa ah? 300 to ah. Sige, sige. 300 to. Yan sa'yo. Hindi ko na... 200 lang to, 200. Bikin. Kulang. Aray. Ano ba naman to? Dahil mo. Wala man lang. Idol, pwede na ba to? Ay, nahihirapan ang bangka eh. Okay na to. Ang daming way ang bangka. Kaya nahihirapan. Panalo. Right. Full kick. Lakas na. Uy, talo to. Talo yan. Dapat hindi na nag Uy, talo rin to. Hindi na sana umiyak ka eh. nag-up. Oh. Or Asking ako. maybe. Para size. Ah, wala pa rin kahit nag Talo, talo.
300. Yan, ang pambayad lang. Not bad. Yes, Idol Tom, no way talaga. Yan. What's Idol, Shamaranilya. Yes, tol, yun na lang talaga. Bawi sa sunod. Nakapag-lunch na ba ang iba? Idol Tom, nag-lunch na ba? Ito, kinuha ko. Grabe naman ang barato. Hindi pa nga nag-lock nga ni. Hindi pa nga nag-lock nga ni. Hindi ako. Sobra bara ako. Ay. Ayun. Shout out, Friction Boy, silang kabiti. From Kiko Hugos. Shout out mga idol. Mga Friction Boy, silang kabiti. Shout out sa inyo dyan, idol. Papaw pa. I've been there before. From Ayan. silang idol. Eh, ba? Outside bro. That's okay. Yes, idol. Panalo. Proud na yan. Ay, talo to. Hmm? Talo yan. Uy, talo rin to. Oh, last straight per 5. Ang pasos nun. King jack ako eh. Ah, Talo. Talo. walang laban, idol. Pambayad na naman. Silent Joel Pambayad na from naman. Hawaii. Shout out.